Nawˬ ve dawˇ law kuiˬ maˇ hpehꞈ la ve teˇ ceuˬ ceuˬ cawˬ jaw laˇ? Nawˬ te yaꞈ ve shiˍ taˍ kaꞈ teˇ hkui teˇ yanˇ ve ha lehˬ tuˬ hk'aˇ suh g'aꞈ k'ai jaw laˇ? Oˇ ve teˇ hpaˍ nyi hk'aˇ suh kuiˬ maˇ cawˬ ve htaꞈ nawˬ shiˍ tuˬ yoˬ. Nawˬ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ te yaꞈ leh yaꞈ taw ve kawˆ ve cawˬ jaw tuˬ yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'ai-a paˆ le. Peuˬ leh, bon hoˉ bon naˬ hui haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve venˇbaˆ htaꞈ suh ve teˇ hk'ehꞈ suhˉ jeˬ laˇ htawˇ, Yeˍsuˆ yawˇ htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw hui ve venˇbaˆ htaꞈ hehˇ piˇ leh, yaꞈ nyi G'uiˬsha geh k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la tcuh ve yoˬ. Mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ yawˇ bon yehˬ hk'aw loꞈ-e leh maˍ piˇ htaˇ, chaw moˍ lonˉ yawˇ awˬ paˇ lo ca mui na la ve yoˬ. Awˬliˇtawˇhkawˇ maˍ paˍ Hpaˍriˍsehˇ hui haˉ chawˇ te ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ htaꞈ chaw moˍ lonˉ kaꞈ huˉ tcuh ve yoˬ. Saˍ laꞈ-oˬ, haˉ chawˇ te ve awˬ pawˆ maˇ jaˇ ve yaˇ miˇ ma chi teˇ g'aˇ, Moˉseˍ ve awˬliˇtawˇhkawˇ cawˬ taˍ ve hk'e, haˉ pui baˬ pehˍ tuˬ ngaˬ hui yuˬ g'a veu laˇ taˍ ve mehˍ. Nawˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ tuˬ le? Yeˍsuˆ htaꞈ venˇbaˆ taˍ hpehꞈ ve tawˇ yaw tawˆ la tuˬ jawꞈ na htawˇ, yawˇ laꞈ naw te leh miˬ chaˇ hk'oˆ bvuhꞈ guiˇ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ hui g'aˇ hteꞈ na nyi piˇ ve htaꞈ Yeˍsuˆ htiˇ ehˍ te sheˍ leh k'oˆ piˇ ve, Nawˬ hui hk'aw venˇbaˆ maˇ te jaw ve teˇ g'aˇ awˉ lawˉ baˬ-oꞈ. Yawˇ k'awꞈ ehˍ k'awꞈ te leh, miˬ chaˇ hk'oˆ laꞈ naw te leh k'awꞈ bvuhꞈ guiˇ k'ai ve yoˬ. Yawˇ hui g'a kaˇ htaˇ, mawˇ jaˇ-oˬ ve teˇ g'aˇ htaꞈ taˍ leh, teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ tawˆ-e peuˬ sheˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ leh huˉ taˍ ve yaˇ miˇ oˇ ve ceh leuˉ taˉ htaˇ, yawˇ htiˇ ehˍ k'awꞈ te leh, Yawˇ hui hk'aꞈ k'ai peuˬ leh, nawˬ htaꞈ suhˉ jeˬ laˇ tuˬ a chehˇ taˉ-oˬ laˇ? Maˇ chehˇ taˉ-oˬ, Jawˇmawˇ. Daꞈ ve yoˬ. Ngaˬ kaꞈ venˇbaˆ maˇ taˍ. K'ai loˬ. Hk'e kaꞈ venˇbaˆ taˇ k'awꞈ te mehˍ. Ngaˬ lehˬ miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ yoˬ. Ngaˬ geh laˬ ve chaw hui naˆ hoꞈ ve hk'aw maˇ g'a k'awꞈ toˇ-oˬ. G'uiˬsha nawˬ faˉ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ shiˍ ve pa taw, nawˬ hk'a te ve maˇ daꞈ ve taˇ heꞈ htaꞈ faˉ taˍ maˇ g'a. Nawˬ ve maˇ daꞈ ve taˇ heꞈ leh te ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ Yeˍsuˆ ponˬ laˇ g'a ve yoˬ. Nawˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ htawˇ, yonˍ ve hk'aw yawˇ geh hpfuhˆ k'awꞈ la k'o, nawˬ ve venˇbaˆ htaꞈ Yeˍsuˆ hpehˇ laˇ leh, nawˬ htaꞈ chaw awˬ suhˉ k'awꞈ hpehꞈ la tcuh laˇ tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ Hpaˍriˍsehˇ hui htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ lehˬ miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ yoˬ. Ngaˬ geh laˬ ve chaw hui naˆ hoꞈ ve hk'aw maˇ g'a k'awꞈ toˇ-oˬ. Nawˬ hk'aˇ nawˬ cawˇ hkawˇ yaw chehˇ ve, aˬ htoꞈ ma shaˉ hkiˆ cawˬ leh? Ngaˬ hk'aˇ ngaˬ shaˉ hkiˆ hkanˍ chehˇ ve cawˇ ve deˇ deˇ yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hk'aˬ lo laˬ taˍ ve leh hk'aˬ lo k'ai tuˬ ve ngaˬ shiˍ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui maˇ shiˍ. Nawˬ hui chaw yaˇ hk'aˇ chaw yaˇ suhˉ jehˬ ve yoˬ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ suhˉ maˇ jehˬ. Ngaˬ suhˉ g'a jehˬ ve law k'o, ngaˬ htaꞈ peu laˇ paˍ ngaˬ pa kaꞈ ngaˬ geh chehˇ taˍ ve pa taw, suhˉ jehˬ ve oˇ ve lehˬ cawˇ ve yoˬ. Nawˬ hui ve awˬliˇtawˇhkawˇ hk'aw shaˉ hkiˆ hkanˍ paˍ nyiˇ g'aˇ ve shaˉ hkiˆ hkanˍ hkawˇ shuˍ daꞈ ve k'o cawˇ ve yoˬ. K'oˆ ve hk'e, ngaˬ geh ngaˬ pa kaꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ chehˇ k'o, oˇ ve lehˬ cawˇ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ pa k'oˆ ve hk'aˬ lo leh, nawˬ hui ngaˬ htaꞈ kaꞈ ngaˬ pa htaꞈ kaꞈ maˇ shiˍ. Ngaˬ htaꞈ shiˍ k'o, ngaˬ pa htaꞈ shiˍ tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ bon yehˬ lonˉ hk'aw awˬ lawn chi maˍ htawˇ, yawˇ ve awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ leh, teˇ g'aˇ kaꞈ yawˇ htaꞈ hpeh yuˬ tuˬ maˇ te. Ngaˬ vuiˇ kuiˬ lo k'ai leh, nawˬ hui lehˬ nawˬ hui ve venˇbaˆ hk'aw g'a suh tuˬ yoˬ. Ngaˬ k'ai kuiˬ lo nawˬ hui maˇ k'ai. Yawˇ k'ai kuiˬ awˬ nyi k'ai maˇ hpehꞈ k'oˆ ve mehˆ. Yawˇ hk'aˇ yawˇ ca hkanˍ suh k'oˆ ve leh naˍ, nawˬ hui awˬ miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve, ngaˬ awˬ mvuh kuiˬ lo yaꞈ la taˍ ve leh, miˬguiˬ chi htaꞈ maˇ caˉ daꞈ. Chi pa taw, nawˬ hui venˇbaˆ hk'aw g'a suh tuˬ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ hui ngaˬ a shu hpehꞈ ve htaꞈ maˇ yonˍ k'o, nawˬ hui ve venˇbaˆ hk'aw g'a suh tuˬ yoˬ. Nawˬ a shu leh hk'e k'o, nawˬ hui htaꞈ teˇ naꞈ htaˇ kaꞈ ngaˬ k'oˆ laˇ chehˇ ve, hk'e kaꞈ, ngaˬ htaꞈ peu laˇ paˍ teˇ g'aˇ yaw laˇ chehˇ ve hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve hk'e ceh, ngaˬ miˬguiˬ yaˇ hui htaꞈ k'awꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ hto piˇ chehˇ ve Awˬ pa awˬ lawn yawˇ hui na maˇ g'a. Nawˬ hui chaw yaˇ ve Yaˇ hpu chiˇ taˆ e htaˇ, ngaˬ lehˬ ngaˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ nawˬ hui shiˍ la tuˬ yoˬ. Oˇ htaˇ ngaˬ ve a loˍ hk'aˇ suh maˇ yaw leh, ngaˬ htaꞈ peu laˇ paˍ Awˬ pa kaꞈ ngaˬ geh chehˇ taˍ leh, yawˇ yaw tcuh laˇ ve tawˇ htaꞈ ceh ngaˬ yaw chehˇ ve htaꞈ kaꞈ nawˬ hui shiˍ la tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ chi hk'e k'oˆ htaˇ, g'a kaˇ ve chaw hui yawˇ htaꞈ yonˍ ve yoˬ. Teˇ hkui gaˬ k'o, Yeˍsuˆ ve taˇ heꞈ htaꞈ hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ le le yawˇ hpawˇ maˇ heˆ k'o, yawˇ ve canˇ paˍ hpawˇ chehˇ tuˬ yoˬ. Awˬ k'aw ji ve awˬ pa maˇ cawˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha geh Visual Bible hk'aw ve Yoˇhanˬ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ awˬ ha yawˇ k'oˆ laˇ ve hk'e te mehˍ. Ready geh teˇ geh, Liꞈ hpu ve kanˇ paˆ awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ-oˆ. Eˇ moꞈ k'oˍ hk'aw iˉ kaˆ hk'a biˇ hk'oˆ keu, aˉ tuˬ hk'a biˇ cawˬ ve awˬ ha. Ngaˬ hk'aˇ suh g'aꞈ laˬ leh, a shu htaˇ ve laˍzaˍvaˍ hk'aw Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ na veuˬ. Nawˬ meh Yuˇdaꞈ chaw ve jawˇmawˇ laˇ-oˬ. Ngaˬ jawˇmawˇ tehꞈ nawˬ k'oˆ ve vaˬ. Hteˇ cawˇ leh kanˇ paˆ uiˍ ve Liꞈ hpu taw, Yeˍsuˆ Meˍsiˉyaꞈ htaꞈ nawˬ g'a shiˍ tuˬ yoˬ. Nawˬ yoˬ-aw leh a? Nawˬ lehˬ Meˍsiˉyaꞈ yoˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha geh k'oˆ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ Liꞈ hpu ve awˬ ha yoˬ. Awˬ g'euˆ nawˬ dawˇ a nyi miˬguiˬ chi awˬ g'euˆ maˇ cawˬ k'o, hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le. Teꞈ chehˇ kaꞈ yeˬ la maˇ g'a, suh cehˬ suhˉ ve cawˬ la maˇ g'a, naˆ hoꞈ jaˇ tuˬ yoˬ. Kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve awˬ nawˬ hk'aˬ lo chehˇ taˍ ve htaꞈ kaꞈ maˇ shiˍ g'a g'a. Miˬguiˬ chi hk'aw nawˬ teˇ g'aˇ ceh chehˇ taˍ ve hk'e hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve chi teˇ haˉ ceh maˇ heˆ. Peuˬ kuiˬ leh kuiˬ maˇ cawˬ. Naˆ hoꞈ ve chi htaꞈ ponˬ g'a tuˬ yaꞈ k'aw cawˬ. Yeˍsuˆ ga laˇ g'a-oˬ.